La zona de auscultación pulmonar a nivel derecho comienza en el borde caudal de la escápula. Allí hacemos una línea imaginaria por las apófisis transversas torácicas hasta el 11º espacio intercostal y otra línea imaginaria desde allí hasta el olecranon para posteriormente unir este punto con el punto de inicio en el borde caudal de la escápula. Se puede poner el fonendoscopio en los espacios intercostales de dorsal a ventral. De esta manera vamos yendo hacia el borde caudal en cada espacio intercostal. Por el lado izquierdo, la superficie se maneja igual, del borde caudal de la escápula por las apófisis transversas hasta el 11º espacio intercostal. Bajamos hasta el olecranon y volvemos hasta el borde caudal de la escápula. Se realiza el mismo tipo de auscultación a nivel intercostal, teniendo mucho cuidado con el saco dorsal del rumen y con los sonidos reticulares. Para auscultar los sonidos respiratorios, debemos empezar en el tercio medio del cuello, colocando el fonendoscopio sobre la tráquea para auscultar el sonido laringotraqueal. Los otros sonidos los auscultamos en la zona pulmonar.